Hyvää iltaa, arvoisat yleisöt, ja tervetuloa seuraamaan jännittävää paikallisottelua, missä vastakkain ovat isäntäjoukkueen Jokeri ja vierasjoukkueen Helsingin IFK. Dobrý večer. Eda otni drudni vec. IFK Nogadu, Nogadu radio. Malinka je liebu, liebu je znaju. Znaju drodnje, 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 znaju dani, e drani, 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 dogu. Temu, naljeva liebu, naljeva e liebu. Drodni, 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 an sila, sila, sila. Maljali, maljani, malinka je liebu. Naljevu, naljevu, e znaja, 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 znaju. Kegde? Kde je dronia, stania, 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 novorskirska, novorskirska noc, snerno, snerno, eda sila, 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 IFK noga durami. Arešo. Dobrý večer, sila. Kada do, kada da, kada tri, dva, a do. Harazo, oh, Harazo.